sos. Iba tuh na. Asa madamang maturihan mi godang mula-mula. Las perumang mat kota sopa-sopa. Asa dimula ni hagabiyo. Dimula ni asa ngabot. Di ba mo nyo? Tutungin ang dihami gula-mula. Madamang mahal. Godang mula-mula. Jadi asal kami lau manupa-nupa maniup hula-hula nanya. Baik kamu amang godang merdalani godang mengerti asal sopa-sopa kami hula-hula nanya.